Dega sa ai hlăm dran pla bang. Čuang jơ̆ng pram bĭt mâo uêñ kơ êlan leh anăn. Lăng kơ čăm gru mơ̆ asăp ai khua păn kâo. Snăn kơ mnuih jơpul lah. Msĕ si si ngă drei ƀuh leh, drei thâo leh kơ jih klei jhat ƀai knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Ƀiădah êdah êdi dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2001, si ngă, snăn dơ̆ng mơ̆ng msĕ si mtao Mi, Tổng thống George W. Bush, snăn ƀuôn sang ur krao, ƀuôn sang čŏk hia, yua klei đăo kơ Aê Diê amâo mâo klei êngiê, lăn ala êa djuh jih knŭk kna Yuăn klin plah mă, msĕ snăn. Snăn si ngă, truh ti mông anăn, ƀuôn sang rŭng răng ur krao, msĕ snăn. Ti Dak Lak, hruê 3 mlan 2 thŭn 2001, ti Gia Lai, hruê 2 mlan 2 thŭn 2001. Snăn kơ jih jang klei rŭng klei truh anăn si ngă, snăn knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Snăn êjai jih jang klei anăn tui si knŭk kna Amêrik, George W. Bush, mtao Mi, dôk siêp, ksiêm iêp kơ klei soh ñu anăn. Snăn ñu čiăng kdŭn hĕ ƀiă kơ klei jhat ƀai ñu. Msĕ snăn. Snăn kơ jih klei ktuê dlăng, jih klei msĕ si mtao Mi ngă mtao truh kơ dua nhiệm kỳ jing 8 thŭn. Snăn truh kơ msĕ si dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2001. Snăn dưm Yuăn klin hlăm hră jŭ Amêrik vào danh sách đen, snăn truh kơ thŭn 2007, msĕ snăn. 2005, knŭk kna Amêrik jing lăm hĕ dŏ danh sách đen anăn, msĕ snăn, jing yap knŭk kna Yuăn klin jing sa boh knŭk kna tŭ ư kơ klei Amêrik lač leh anăn sa boh lăn čar jing nao ngă ƀơ̆ng hŏng Amêrik, snăn jih jang klei anăn jing lăm hĕ klei sổ đen. Snăn dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2005 lăm hĕ hlŏng truh kơ thŭn 2007 ñu mâo hiệu lực, snăn jih jang klei anăn amâo lŏ čih hlai dap, yap hlai ƀuah klei jhat ƀai knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Msĕ snăn. Ƀiădah kgŭ tinăn si ngă, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2007 hlŏng truh kơ hruê mlam anei, Yuăn ngă ƀai lu snăk. Yuăn čhĭ drei kơ Ả Rập Xê Út msĕ si êdei Siu Suôn. Yuăn hlŏng bi mdjiê ƀơi anăn leh hruê anei luč lu snăk. Amâo thâo bĭt ôh, ti anôk ba, ti anôk luč, ti anôk djiê kăn thâo rei. Čhĭ kơ Ả Rập Xê Út, čhĭ kơ casino Kur, čhĭ kơ Myanmar, leh čhĭ kơ Khač, msĕ snăn. Amâo thâo bĭt êlan bĭt ôh. Msĕ snăn. Snăn, kgŭ tinăn, si ngă mrâo anei hĭn, msĕ si thŭn dih, thŭn 2022. Anăn hlei pô, snăn êjai msĕ si Yuăn lač cha Trần Ngọc Thành, giáo phận Kon Tum, Đắk Mốt, snăn gơ̆ dôk mă msĕ si ñu pia ƀaptem kơ djuê ana digơ̆ phung đăo tinăn, phung Yuăn digơ̆. Snăn mâo sa čô djă dhŏng nao koh mdjiê ti anôk gơ̆ dôk mblang klei Aê Diê blŭ, dôk msĕ si ñu pia tăt mngăt mnuih nao sĭt suôr hŏng Aê Diê, Dega drei lač ngă ƀaptem. Ƀiădah hlŏng koh djiê tinăn, msĕ snăn. Snăn kơ jih jang klei koh djiê, rŭng răng snăk, leh anăn hưn hŏng pôlis Yuăn klin Việt Nam, snăn mgưt dah ngă mă, leh mă, snăn amâo mâo krư̆ ôh. Pô koh anei jing khŏ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam lač. Msĕ snăn. Snăn, jih jang klei koh jing mdjiê, cha Trần Ngọc Thành jing djiê hơăi mang mang. Ya ngă, knŭk kna Yuăn klin Việt Nam có sự sắp xếp, có sự nhúng tay, jing knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Snăn đảng Wa Hô ñu bao che kơ klei anăn, jing ñu bật đèn xanh kơ pô koh anăn. Msĕ snăn. Snăn si ngă, kgŭ tinăn, Amêrik amâo mâo tŭ ôh hlŏng truh kơ hruê anei. Chính phủ Hoa Kỳ rất quan ngại klei jhat ƀai knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Msĕ snăn. Dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2001 hlŏng truh kơ 2005, snăn lăm hĕ kơ klei jhat ƀai knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, kyua amâo mâo klei êngiê klei đăo. Ƀiădah bắt đầu dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2007 mâo hiệu lực, hlŏng truh kơ hruê mlam anei, Yuăn klin lŏ ngă dơ̆ng, lŏ ƀai dơ̆ng. Snăn si ñu pia, luật ñu pia, msĕ si ñu pia msĕ si CPC, luật CPC, USCIRF, Anăn ñu pia gọi là CPC. Luật CPC anei lĕ, hruê anei dôk áp dụng kơ chính phủ Việt Nam, kyua kơ klei ñu bi mdjiê cha Trần Ngọc Thanh, leh ñu krư̆ đăl lu phung čô anak Aê Diê, dĭng buăl Aê Diê. Msĕ snăn, drei ƀuh đa đa djiê hlăm sang war. Msĕ si hruê anei leh pô ñu dôk krư̆. Snăn Y-Pum Ƀuôn Yă, Y-Min Ksor, Y-Vô Niê, leh anăn Nguyễn Bắc Truyển, leh Nguyễn Văn Hóa, leh lu mnuih mkăn đa đa. Truh kơ pô djiê leh pô anăn jing msĕ si mục sư phung Bahnar Kon Tum, anăn jing Đinh Diêm. Drei ƀuh. Snăn hruê anei, Amêrik lŏ ƀâo dơ̆ng rất quan ngại kơ chính phủ Việt Nam. Ya ngă kơ klei bi mdjiê cha Trần Ngọc Thanh leh lu mnuih mkăn đa đa. Amâo wĭt ôh. Krư̆ ñu pia án dài năm. Ñu krư̆ dơ̆ng mơ̆ng 10 thŭn, truh kơ 14 thŭn, truh kơ 20 thŭn, msĕ snăn. Snăn ñu amâo mâo uêñ ôh. Snăn chính phủ Hoa Kỳ arăng amâo tŭ, arăng rất quan ngại kơ klei knŭk kna Yuăn klin ngă msĕ snei. Snăn hruê anei, jing lu boh čar, kbŭt ala čar rŏng lăn, kbŭt čar gŭm, nao trŭn ti Dak Lak, kyua ya ngă drei ƀuh leh, msĕ si nao iêp ksiêm kơ klei knŭk kna Yuăn klin ngă jhat ƀai kơ anak Đêga čư̆ čhiăng drei kkuh mpŭ kơ Aê Diê, ktuê dlăng iêp ksiêm ti ƀuôn Dhă, ti ƀuôn Êa Khĭt, ti ƀuôn Kŏ Mleo hruê anei. Msĕ snăn. Snăn ênguôt snăk. Ƀiădah arăng nao ƀrư̆ ƀrư̆, ƀrư̆ ƀrư̆ trŭn. Msĕ si jih jang klei si ngă. Kbŭt čar gŭm nao mbĭt, nao dlăng kơ klei knŭk kna Yuăn klin kăm khă ngă jhat ƀai kơ anak Đêga čư̆ čhiăng kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Msĕ snăn. Hruê anei, knŭk kna Yuăn klin ñu rŭng răng snăk. Anăn ti Dak Lak, bi ti msĕ si krĭng Gia Lai, si ngă lu boh ƀuôn, si ngă ñu ngă. Ñu kăm khă đăo Aê Diê, ñu bi kƀĭn ƀuôn, amâo brei đăo, amâodah Tin Lành Đấng Christ, đăo amâodah Tin Lành Đêga leh lu mta mkăn đa đa, msĕ snăn. Snăn hruê anei, ti plei msĕ si hruê dơ̆ng, ti plei Hla, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai, xã Ia Hla, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai. Leh plei hruê dơ̆ng, xã Nhơn Hòa, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai. Leh lu anôk mkăn đa đa, msĕ si Ksơr Huan, mục sư Ksơr Huan. Ti ƀuôn Tuăt, si ngă, ñu nao dôk mbĭt, ñu nao kiă mbĭt, gơ̆ dôk ƀah hma, ñu nao ƀah hma, dôk hlăm ƀuôn, kiă hlăm ƀuôn. Jih jang klei anăn, si ngă, snăn drei ƀuh. Klei đăo amâo mâo klei êngiê ôh, lăn ala êa djuh jih knŭk kna Yuăn klin plah mă. Leh anăn, si ngă, kgŭ tinăn, anăn arăng dôk ngă kơ ñu hruê anei, áp dụng chính sách CPC arăng amâo mâo mdei ôh. Snăn tơdah knŭk kna Yuăn klin Việt Nam amâo mâo kdŭn, amâo mâo mdei klei kiă kriê drei, msĕ si hruê anei, tui si kâo thâo ti ƀuôn Čư̆ Rnia. Si ngă, ñu dôk gak ti anăp sang. Tơdah Y-Krêč Ƀuôn Yă nao ƀơ̆ng lŏ, ñu tiŏ ƀơ̆ng lŏ, nao ƀơ̆ng kphê, ñu tiŏ ƀơ̆ng kphê. Leh anăn ñu dôk ti anăp sang gơ̆ hruê anei. Msĕ snăn lu snăk kơ lĭ. Jih jang klei si ngă, anăn amâo mâo klei êngiê ôh. Êbat hiu amâo mâo, dôk mơh ĭt pĭt mâo mđao. Kyua ya ngă, ti anôk gơ̆ nao, ti anôk gơ̆ dôk, ñu dôk mbĭt leh. Tơdah ñu sơ hở đuĕ hiu msĕ si drei ƀuh, ti anôk, msĕ si Y-Thuen Hmŏk, ñu drăm hŏng êdeh, truh kơ klei djiê kơ bi kpul. Leh êbuh, leh lĕ dua ŏng mô̆ gơ̆ wĭt dơ̆ng mơ̆ng ƀŭt čuê, ñu lŏ čiăng čăm dơ̆ng mơh. Snăn mâo êdeh prŏng, leh mô̆ gơ̆ ur, snăn ñu đuĕ hĕ. Anăn drei ƀuh. Snăn jih jang klei hdĭp anak Đêga čư̆ čhiăng drei hruê anei bŏ hŏng klei wĭ hyưt, bŏ hŏng klei čŏk hia. Ƀiădah jih jang klei anăn drei ƀuh leh, drei thâo leh, aduôn aê trŭn nao mbĭt hŏng drei. Msĕ si kâo lač, Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc arăng nao leh. Yua ya ngă, klei anăn jing klei jhat ƀai knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Arăng ƀuh leh, mâo bằng chứng, msĕ si cha Trần Ngọc Thanh koh djiê ti anôk dôk mblang klei Aê Diê blŭ, msĕ si giáo phận Kon Tum Dak Mot, koh djiê tinăn. Drei ƀuh, si ngă. Snăn jih jang klei koh, msĕ si kâo lač mrâo anei. Ñu lač, pô koh jing khŏ, jing kỹ sư, ném đá giấu tay, khŏ tâm thần, si ih thâo mă. Ƀiădah arăng thâo leh, chính phủ Hoa Kỳ arăng amâo tŭ. Jih jang klei anăn, snăn arăng Dôk ktuê dlăng.